Alhamdulillah si ayah mato karano nasib kita hampir sarupo. Denai nan indah bamande ba ayah bunti do pulo, mungkin Tuhan lah mampatamukan kita. Jawelah tangan denai ko janta gamang, samu kita kayu bidua kasubaran. Nampak jalan basimpang kemakadenai langkakan rusuh jua hati nan ko menentukan umur nan satahun jaguang darah nan satang kuat pinang ayah mande dengan lah ngamu meninggalkan. Singgah sajalah kamari dan buka pintu di hati. Nasib usah ditangisi sadonya surat dan diri. Tanamkanlah hati di dado, alhamdulillah si ayah mato karano nasib kita hampir sarupo. Denai nan indah bamande ba ayah bunti do pulo, mungkin Tuhan lah mampatamukan kita. Jawelah tangan denai ko janta gamang, samu kita kayu bidua kasuba.